Assalawma áleykum, doslar, sizler menen birge Mukasan KZ. Ya, doslar, kórip turǵanlarıńızday, búgin biz kópten kútken posılkanı ashatın bolamız. Mine, bul AliExpress saytınan kelip qalǵan bizge bir tovar. Mine, biz kishkentayınan basıp kóreyik, endi mine kórsete almayman. Bul meniń indeks nomerlerim jáne de ózimniń sotevıy nomerlerim. Pıshaq, yaǵnıy, mine, óte maǵan unaydı bul. Mine, bul jerde upravleniesi, qalay qollanıw kerek ekenin, tek mınaw chexolı, óte keremet. Tek usı posılkanı endi usı pıshaq penen ashatın bolamız. Tek, kúte tur, bunı qay jerinen ashamız? Ox, doslar, bul degen bizde kamera. Mine, bul sotkege, yaǵnıy sotkege qıstırıp qoyatın kamera. Bunı men kópten kúttim. Házir videonıń sońında bunı men túsirip kóremiz, sol gezde kóretin bolasızlar. Kanalǵa tirkelemiz, layk basamız, jáne de tómende opisaniyada barlıq VK gruppama, jáne de Instagram paraqshama, jelilerime jazılamız. Arasında pryamoy efirler jáne de fotoǵa túsip, istoriya salıp turamın. Sizler menen birge bolǵan Mukasan KZ. Kóp-kóp raxmet, saw, doslar. Ózińdi kúlip kún, gewdemdi jılattıń, qulaqtım, sen qulaqtım. Ózińdi kórdim de.